Pernah ngerasain sesak atau batuk lama sembuhnya? Nih, Omron kompresor nebulizer NEC28. Ini pakai teknologi VVT, jadi obat nggak kebuang-buang. Cara pakainya gampang banget. Pertama, isi obat dulu. Terus pasang maskernya, lalu nyalain, dan uap lembutnya langsung bantu pernafasan jadi lebih lega. Tersalurkan efisien, dan manfaat terapinya bisa maksimal. Setiap 4 bulan sekali, bisa ganti filternya dengan filter cadangan. Ini pakai teknologi Jepang, dan satu-satunya brand alat kesehatan yang banyak direkomendasikan dokter. Ada garansinya juga loh. Nah, kalau sudah digunakan, tinggal masukin ke pouch. Praktis banget kan? Yuk buat rumah lebih siap siaga jaga kesehatan keluarga. Langsung check out sekarang ya.